ketemu lagi sama Kenan. Jangan lupa subscribe. Halo teman-teman, kembali lagi di channel Kenan Fly and Fun. Hari ini Kenan lagi ada di KFC ya teman-teman. Kenan beli paket kaki meal nih, dapat hadiah sound the ship nih teman-teman. Nih ada yang ini kak, ada yang naik motor nih, ininya nih sound and scooter. Dan apa ya? Ya ini motor. terus yang ini yang apa namanya ini? Skuter. Skateboard. Ini namanya skateboard. Nih teman-teman nih, ini ya skateboardnya lepas. Lepas ininya nih. Nah, satu lagi ini yang rumah. Yang gogok. Iya yang gogok. Ada rumah sama rumahnya nih. Ada gogok. Iya nih. Gimana mainannya ini? Nih. Maju tuh. Sekarang Nih, Kenan kalau yang ini nebuk gimana ini? Oh bisa ya, sebut dulu ya. Oh ini yang rumah ini nyala nih kalian. Kalau yang gogok yang ini yang rumah nyala tuh, lihat nih bisa nyala yang ini. Alhamdulillah juga ya nih. Tuh, ini nyala. Ini yang bayinya ya, bayi dombanya ya. Nah, ini sih soundnya nih, ini nih. Naik skuter, ini naik apa? Skateboard. Yes. Ya, sama yang ini yang gogoknya di rumah. Jangan beli tiga, paket. Wah, jatuh. Jangan kenceng-kenceng dong. Jatuh tuh di sana tuh. Oh iya teman-teman, sound the ship ini masih banyak lagi loh hadiahnya. Ada terdiri berapa seri ya? Banyak macamnya, macam-macam. Ada yang gendut dombanya. Ada yang naik mobil apa tuh yang orangnya tuh kan ya, yang orangnya masih banyak beli. Tapi Kenan cuma beli 3 seri nih teman-teman. Mainin dong, mainin. Jatuh lagi nanti ke bawah. Iya. Nabrak kamera. Ini satu lagi nih. Nabrak kamera guys. Yo. Lagi, tarik kurang. Kurang kuat kamu. Udah kurang kuat. Kayak ini nyala kak. Oh, Gak ada suaranya ya. sekarang Kenan mau makan. Mau makan. Nih, sebelum makan berdoa dulu. Gimana doanya? Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma barik lana fima razaqtana wa qina adzabannar. Amin. Nih, nak. Enak gak? Enak. Nah, rasanya mantap. Gimana mantap? Mantap cuy. Ada tulangnya. Iya. Lihat matanya. Ngedot. Nyedot. Gak merasa loh. Yang ini Ya kurang. siap mengedap. Sambil makan ya? Nggak kuat. Dah jalanin ini muter. Apa? Ini muter. Motornya? Tuh. Oh iya. Pemandangannya luas. Iya.